West Karbi Anglong Am-i lapen Langkeroi arat Meghalaya aphan electoral photo identity card kachevoiji aphan lamthe kacheparai. Khanduli along Hamren thana OC aphan Khasi Pnar atum ketengkheng. Suri suri arat kelang kachetong angbong Karbi Anglong along ta Republic Day katalon. Kardom, aphrangsi kadokave aphan tame adap keme kardom pajirlo. Morning News along pen neli Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Socheng Amreng Border Development Ad Hoc Committee lapen Am-i Langkeroi arong arat atum angbong chingki chethan-et aphi non nangkeleji Thangthang achiklo 1 lapen 20 arni Electoral Photo Identity Card EPIC Meghalaya aphan chevoipo. West Karbi Anglong Langhempi Countryside School along Arkoi niphai 26 arni adoi ahoi lapen beha bepar aputhak SABDAC pen isi mei pado. Mei along rong ameka rong asarthe lapen sorkari gaonbura atum pen Tarkong epak along kachingvai aklong paledet aphi Am-i along pak 81 EPIC alo lapen Langkeroi along pak 102 EPIC alo mate vote kejok long alo Meghalaya aphan kachevoithuji alamthe cheparai. Laso alo non nangkeleji Thangthang 1 pen 20 angbongsi chevoiponpo. Karbi Anglong along kedothipji aphan Tilong Hongni adak keng kedong pahinghang nangnelo puson ta mei along rong asor ardi pidam. Meghalaya lapen Assam Karbi Anglong ahoi Khanduli along Hamren thana OC aphan Khasi Pnar atum ketengkheng pusi nelitum apherangke Hamren Rongsopi pen KAT News along birta nangpale. Birta kelongdun atengke Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi Langkeroi along BOP mate border outpost kekimji adim kelangdam ahutsi Hamren thana OC Kamal Chandra Bora laso alam phodam. Langkeroi ke Khanduli pen chehoi loklo. Laso adim along BOP ahem kekimji aphan Assam Govt pen sai cheparideng theklong pen Khasi Pnar atum OC Bora aphan tengkhengsi kekham ke asai chepaklang. Areng kepaso Khasi Pnar atum aphan aron ateng kangsaiji aphan Hamren hem kangsam along lam mate case pipon tanglo. Case anumber lake 279, 427, 143, 144, 353, 336, 325, 307 henlo. Karbi Anglong along ta suri suri arat kelang kachetong angbong Republic Day talondun. Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along kepado Republic Day apharman Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang si detpi alama pangjarpon. Alangli lamjai ke aphrang det apharman pran kachipi karlitang abangphu bangphi aphan kimodam. CEM Ronghang alangli Karbi Anglong kedo-an MAC constituency along toklang okpran saikam langme tovar heihui kaselamji aphan pinpur damsi Article 244A ateng hemprek ta hangponbom nangji pusi CEM ningje. March past jutdet aphi alohi atum pen nong-e kelong atum aphan nong-e pajir. District Administration pen katalon Republic Day ameipi along Chairman Horen Sing Bey, EM, MAC, Principal Secretary, Deputy Commissioner, DIG Central Range, SP, Lammet Kuru Rongbong Terang pen chinglok saikam saiphu atum chetongdun rinti. NCC goes to Diphu Government College. The award will be presented by Honorable Horen Sing Bey, Chairman of Karbi Anglong Autonomous Council. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ington panik sene. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke pray to duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Have one bite of sweetness in your little and great celebration and occasion. Taste it today at Ashoka Sweets, Desoi Building, MG Road, Diphu Market. Atur Kimi Academy, Rukasen, Amlapatty, Diphu 782460, affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like boys and girls hostel, audio visual teaching aid with projector, smart class, Next Education India Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from first week of January 2018. For admission details, please contact 03671273084 or 7896971592 or 8724068454 or 84720912883. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihinamo aphi puthot birta along vangthulo. Nagalim Framework alam pen Dima Hasao angkang suluk sodak atum aphan hamhelang pusi KAT News along birta nangle. Greater Nagaland along Dima Hasao longle parlo longle pu kekamkhe pen Arkoi niphai 25 arni Maibong Railway Station along keton kelang arideng areng ehu keso alam pen Arkoi niphai 26 arni Republic Day katalon arni ta ghonta 48 Dima Hasao kangkir pado. Laso kangkir angbong detpi alama kepangjar nangji alar lama ke-iksi pangjar ronglo pusi birta long. KAT News along birta nangkele thu ateng ke Maibong Railway Station along heli amo kero pen se kachelang nang banghini ariso achethe avelo. Se kachelang bom ahutsi alanglitum apran dam. DC sir এতিয়া ৰিটেন আমাৰ কাৰণে ৰিটেন সিহঁতে এপলজি খুজিব লাগে, সি জেল হ'ব লাগে, সি ইমিডিয়েটলি ৰিজাইন কৰিব লাগে। যোনটো গোটেই পিচফুলি যেতিয়ালৈকে DC Maibang পোৱা নাই, পিচফুল হৈ আছিলে। DC ছাৰে মাইবাং পোৱাৰ লগে লগেতো প্ৰটেষ্টটো কিবাটো, প্ৰটেষ্টাৰটো ভায়লেণ্ট হৈ গ'ল। কিয় হৈ গৈছে? তাৰ কাৰণে DC sir কাৰণে হৈছে। খালি আমি এইটোৱে ৰিকুৱেষ্ট কৰিব খুজিছোঁ, যোন ৰেছপনচিবল হয় যোৱাকালিৰ কিবাটো ইনচিডেণ্টৰ, তাৰ কাৰণে ইনকুৱাৰী কমিশ্যন এতিয়াই বহাওক, এইটোৱে। Thank you. Republic Day katalon along pacheton pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along District Administration lapen pherangke angbong friendly cricket pathu. Pherangke atum run 45 chepalong pen District Administration aphan paremsi kehai nong-e chepalong. Morning News abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.